Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben de oldum. Müşterimiz koltuğu arıza oldu. Onun yerine şimdi o beni alacak. Dıt, dıt. Alo. Alo, Burak Bey'le mi görüşüyorum? Evet. Bizim koltuklar arızalandı. Sizi tavsiye ettiler. Koltukları tamir edebilir misiniz? Ederiz. Adresi konum olarak atıyorum size. At. Ne zaman gelirsiniz? 2 dakika sonra. Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz. Konum attım tık. Arkadaşlar şimdi 4 telefon almayacağım hemen. Gitmiyor. Geldik. Merhaba, hoş geldiniz. Koltuğun neresi vardı? Şu koltuğun orası kırıldı. Bir bakar mısınız? Çabuk çıkamam lazım. O yüzden yatacağım. Yere. Keşke şapkanızı taksaydınız Burak Bey. Ne olur ne olmaz. Yok ya. O acıtıyor bana. O yani uyarma şapkası çalışıyor. Kolay gelsin. Başka bir müşteri daha arıyor sizi galiba. Aa! Galiba Sonra arayın isterseniz dersin. Sen şu anda meşgulsün, boş ver. Kendi işine bak. şimdi başka yapmamız. Çok mu arızalanmış koltuk o kadar? Bak kapıyı açmam lazım. Tüh, bütün takımlar dağıldı ya orada. Ben bazen benim dükkanımda da böyle şeyler alıyor. Hı hı. O yüzden tutuyorum öyle. Gene de siz bence şey yapın ya. Ne? Burak Bey. Kaskıyor. Kasket gibi. Olur mu olmaz? Ne olur ne olmaz. İş emniyeti, bir şey olur bir şey olur. Koltuk tamir oldu mu? Daha bakmadım ki tam. Tamam, sıkıntı yok. Bayağı bir gürültülü bir iş oldu galiba. Burada benim bir şey olması gerekiyor. Bakalım. Ne kadar Bakalım. varmış. Dıdıt. Nasıl gidiyor? Şu an burada 8 tane arızalanma yazıyor. 8 tane. Evet. 8 arızayı da buldunuz mu? Bulamadık. 8 arıza şunu da unuttum. Unuttum 8 tane. Kodumuzu buradan sürtmemiz lazım onun için.
Sökün o zaman. Şimdi Şark. makas. Makas. Hatırlıyor musun? Gücüm yetmiyor. Neyse. Ne kadardı neyse ama. Neyse canım, sen boş ver onları, takımları toplarsın. Önce şu işi hallet de ben gideceğim, işim var benim. Sallanıyor ama. Büyükmüş. Şu an. Siz o bence burayı yapıyor musunuz, yoksa benim işim var, ben gideceğim. Yapıyorum ama şu makas şey alıyor. Yani siz bunun ucunu istersiniz. Niye, ben tamirci miyim, ben bulacağım. Belki de yapayım. Onu ben denedim. Şurasını tut. Takıldı mı? Takılmadı. Sen şunu şöyle tut. Şöyle. Olmuyor. Bozulmuş. Al böyle tamir et istersen bak. Çalışıyor şimdi. Tahmin edelim. Söküldü. Sonra söküldü koltuk. Oldu mu peki sökününce? Söküldü, evet. Söküldü. Tamam mı? Aslında bir sorun varmış. Al. Bir düğmesi çıkmış da onu yaptık. Oldu mu? Oldu. Çok teşekkür ederim.